Wel, mae pethau'n digwydd yn eitha sydyn fan hyn yn y prif gylch a mae'r adran y Cobiau Cymreig yn cael ei cyflwyno gyda'r rhosglymau. Adfarch neu ebolesu blwydd. Ac Julie Evans y beinydd fan hyn wedi cyflwyno'r rhosglymau yn barod. Ac enillydd y dosbarth yma, wel dyna hi. Ie, eiddo Tony Newman, London Total Temptress. Y tad wedyn, Swan Hill Golden Rocket ar fam, tad y Big EC Empress. Tony Newman yn dangos ar rhan Stephanie Edwards, London Total Temptress. Tymlo gres i trai fan hyn yn y prif gylch. Enillydd heiddiannol iawn o'r dosbarth i ebolesu neu adfarch blwydd yn adran y Cobiau Cymreig. A wonderful display of animals. And thank you audience for appreciating this wonderful show of our yearly fillies and geldings that we've had here this morning. And as soon as these fillies make their way out of the ring, we will be moving on to class number 78, which is the yearling colt, the 2-year-old colt rather.